America the quite Shakti Labor Misha American President Nasineva. Mas Kamuk Shakti Labor Gihabo, Labor do quite Wangba Supreme Court power talk about the door, Man Kakatpanga. Aduna, Hatak Donald Trump Republican Party dagi, Anik Sobo in a Karaktuna, Marx America President Russell over Janai Tankunda, executive order Kamu Matang sign Tokreva. Mana sign Tokiba, executive order singing Marakta, Maruba Kradi, immigration in Matang Sijomaneva. Laiba asida atopa lebakti sangsalakpa mitop sing asi mana thingani haiba order thokrev awi amaruiba amana laiba asida sangsalakpa mitop sing asina aikhoi mafam duda nupi angang thin leisalaka duda America da pokpa masa do makhone hek mafam du masa po ba du makhoi masa jing do masana automatically American citizenship oirambaneba adubu hajikti pokpa ga citizenship oibagi sanabi do America di kakthat khare mathangda Trumpna aikhoi America da gender anidigi hena leibe yaroi haibi order thokre male amasung female nupa amasung nupi natana transgender haibi gender ama muk leiragani haikre akoi India da su transgender gi mafam am piduna three gender gi mafam kallibani adu America da di hana sana madu kakthalaga male amasung female khaktamak gender oina leigadabani atopa gender ama muk leibe yaroi hena order thokre ko Mathangda America na World Health Organization da senthang atung matik yamna pirabasu China gi khubam da World Health Organization je leire haidana maran siraduna World Health Organization dagi America se tokthokpagi order Trump na sign tawkhre Mathangda America na aikai Paris Agreement na climate change ki matang na pithibi leibak mayam ga sign tawni ba agreement adu dagi withdraw tawragani haiba na jo order thokre Paris Agreement asina America gi businessmen sing amadi achaw company kaya da automatic senthang putha hali amadi paisa manghali haiduna Trumpna Paris Agreement dagi withdraw tawnabagi order thokibani paw asiga loinana ngasi gi nongtani matang sin loisinjage maya pun nung sibidun channel sibu subscribe tawsanbiyo amadi like share tawsanbiyo haina mayang mafam na nolukna ningsingjari thank you all